Cześć. Jerzy? Jerzy! Jo! Cześć! No miły stary! Aleś ty posiwiał! No jak żyjesz, człowieku? No, a No stary, fantastycznie wyglądasz, no! Jest! Dziękuję, no. Srebrny włosy, tak jest! No. Po 25 latach, kochany, no patrzcie, jak to ludzie żyją. No i co ty? Ja tu mam kolegów, Widzisz? A on wtedy do wojska poszedł, jak a ty no do pojechał. wojska, wie, do poszedł. Ja wyjechałem wtedy akurat, no. Tak jest. Jak To się jest mój kolega kolega, das ist mein Freund aus Frankfurt. Andreas, kolega z Frankfurtu. Niemiec to jest, czysty Niemiec, także wiesz. Ale bardzo mu smakuje piwo polskie, rozumiesz? Dlatego tak troszkę jest zmęczony jest, ale Nam też smakowało. zawsze było dobre, także to rozumiem. I teraz musimy się jakoś Ile ci no nie będzie dobrze, jeżeli się fechną do tego godu. No po tylu latach, Po to, żeby Irek wam pokazał, jak Śląsk wygląda. no coś widzieliśmy. Co on robi? Widzisz, co on robi? No właśnie. No to ja ci powiem, ja by chętnie chciał obejrzeć, jak wygląda ten Śląsk z wierzchu.